Arçelik kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz sürece en yeni teknik bilgilerin, en iyi ürünlerin tanıtımlarını tek tek göreceksiniz. Arkadaşlar şu andaki tanıtımdaki olan ürünümüz Arçelik'in daha önceden Home Visit ürünlerinden, yani şöyle söyleyeyim, Wi-Fi üzerinden direkt bağlantılı ve evinizde yokken dahi çalıştırabileceğiniz, özellikle çocuklarınızın için, yani çocuk kullanımlarında şöyledir: içerisine malzemeyi attığınız zaman dışarıda olduğunuzda bilen direkt otomatikman çalıştırabilme özelliğine sahip olan ürünlerdir. Ve bu ürünlerde, normal ürünlerde 3 yıl garanti varken Home Visit ürünlerinde Arçelik bunu 4 yıl olarak garanti veriyor. Ve bu ay içerisindeki tanıtımda gördüğünüz gibi 2699 yerine 2499 liraya alabiliyorsunuz. Makinamızın şöyle özelliğine geldiğimiz zaman şimdi 9103 VF A Enerjon 3 Plus'lı bir ürün olduğunun, yıllık elektrik tüketimi 173, 1999 yıllık su tüketimi, 9 kilo yıkama, C sınıfı özellikle, 56 desibel yıkamada, 72 desibelde direkt sıkmada olduğunu görebiliyoruz. Makinamızın Home Visit ürünlerde zaten direkt şöyle görebilirsiniz. Home Visit ve bu uygulamalarını cep telefonlarınızdan indirim yapabilirsiniz. Bu cep telefonlarınızdan indirim yaptığınız zaman şu bölmede bir seri kodu var arkadaşlar, bakın. 7 serili, özellikle 7 serili olan kodu içerisine girdiğiniz zaman direkt telefonunuzla çamaşır makineniz eşleşmiş oluyor. Ve eşleştiği zaman da burada direkt kullanabilme özelliğine sahipsiniz. Makinamızda yine standart 16 tane program özelliği var. Ve bu 16 tane program özelliklerinde işte Woolmark, özellikle yünlü yıkama özelliklerinin, pamuklu ekonomik gibi özelliklerinin, leke çıkartma özelliklerinin, koyu renkli özelliklerine kadar hepsi mevcuttur. Yorganlarda kas tüyü mont dahi kullanım yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun haricinde ekstra olarak cep telefonunuzdaki Home Visit programında indirilebilen programlar var. Yani kişinin kendine özel olarak uyarlamış olduğu programlar olabiliyor. Ve bu istediği programları direkt yapabiliyor. Ve bunları kontrolünü istediğiniz zaman uzaktan kontrol özelliğini seçebiliyorsunuz. Ve buradan direkt, evet, şimdi makinamızda geldiğimiz zaman burada tabi üst panelinde bunlar dokunmatik özellikli bir ürünler olduğu için buradan direkt açma tuşunun olduğunu, sıkmalarını direkt buradan seçebiliyorsunuz. 90 derece ile 20 dereceye kadar. Ve makinamız bunda 400'den başlar ve dakikada 1000 devire kadar sıkma özelliğine sahiptir. Uzaktan kontrol Wi-Fi özelliğindeki seçimleri direkt buradan yapabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman 3 dakika içerisinde de iptalini de sağlayabiliyorsunuz. Ön yıkama özelliklerinin mevcut olduğunu, artı 3 dakika, çocuk kilidi özelliklerinin ve hızlı yıkama özelliklerinin, ilave su özelliklerini ve zaman geciktirme özelliklerini de yapabiliyorsunuz. Zaman geciktirmelerde genelde şöyle söyleyeyim, 3 saat, 6 saat ve 9 saat gibi erteleme özellikleri var. Ve buradan onu istediğiniz zaman da erteleme yapabiliyorsunuz. A Enerji'den 3 Plus'ta olduğunu ve buradan 9103 VF yeni ürünler olduğunu direkt görebilirsiniz. Başlatma ve bekletme istediğiniz zaman direkt başlamada tek bir kere bastığınız zaman direkt algılama yapar. Ve çamaşırdaki direkt eklemek istediğiniz zaman da direkt burada eklemede yapabiliyorsunuz bu makinalarda. Bunların kontrol panelleri dijital olduğu için kesinlikle korkmanıza gerek yok. Bunların arka kısımlarında bir yay sistemi var ve anakart üzerine bağlı. Direkt buradan parmak izine duyarlı olduğu için direkt oradan algılama yapabiliyor. Makinamızın iç kısmına geldiğimiz zaman 9 kiloların kazanları gayet geniş olan bir ürün ve elmas kazan özelliğine sahiptir. Kir çıkartma ve çitileme özellikleri en üst seviyededir. Dolum mesafelerini mutlaka bu seviyeye kadar arkadaşlar yapın. Elle üst kısmına koyduğunuz zaman direkt bastırarak tekrardan tıkama mutlaka yapmamaya çalışın. Ve Arçelik'in şu anda artık Home Visit, daha önceki yıllarda mesela Home Visit ürünlerinin üretimleri çok pahalıydı ve şu anda artık birazcık daha bu yöneldiği için fiyatlarda da o yüzden düşmeler sağlandı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece en iyi teknik bilgileri en iyi şekilde de direkt görebilirsiniz arkadaşlar.